magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. Please invite us, LP. 아이고, sorry. So short. And the 이거를 윤경한테 칼 조심하고. 이게 없네. 보면서 저희 생각을 많이 해주시니까. 수가 없다고 생각합니다. 그래서 질문을 모르겠어요. 내용으로 앞서 야 이걸 듣는 거 길을 지나다가 and the Instagram and 왜 자꾸 여기서 멈추는 거야? 뭘까요? 다 적응할 때 됐잖아요, 그죠? 죄송합니다. bless you.